Yani uthi baba kungani kade ungangikhuzi kodwa uthi baba kungani kade ungangikhalimi ngilima ngetheni ngilithole ngiduka ngiyakwelezi impisi baba kungani kade ungangikhuzi kungani kade ungangiqwashisi ngingasalali ngilalo benyoni ngingasalitholi lethuba lokugoba madlangana baba kungani kade ungangikhuzi kodwa sikhuluma lezi ndaba sihleze enkathekweni nabafowethu nabazokwethu isikuni somlilo othando sitoku sivutha la ngaphakathi mina enhliziyweni kepheleke damana engikhuza amaxhegu ekwethu hayibo mzukulu akuyibuyayo lapho ungabusayihamba leyo ndlela kepha mina mengingafune kuzwa lutho lubi ngaye mengingafune kuzwa umuntu okhuluma okubi ngaye ngithi mina ayikho into yophinde isihlukanisa mina nayo ngithi mina into engahlukanisa mina nayo into engakwazi ukukhipha inhlanzi emanzini ibeke ngaphandle bese iqhubeke nabo ukuphila ngithi into engahlukanisa mina nayo ngisho ijuna liphishane kakhulu ukuthi ngingasihlukanisa ngithi angisophinde ngihlukane naye kanti angiboni ukuthi ngishaye ngendlela etsheni la mengishawe ngempepho ngiwe alukho uthando bekade lokuyena uyakhala umfana omncane Isl'lilo sikamkhapheyana ubese kusukuma omunye udadewethu wathi mfowethu ngiyakuzwa mina ngangimuhle ngiuphumala ngasikothe wentombi ngimhlophe kuhlekwe kuthi lenkomazi ngithi menginqamula wonke umuntu angibuke ngize ngiyosithela ngisho sengisithele uzufise ngathi ungalandela uphinde ungibuke ungangincishi nakaniso ngabe ungibuka hey uthi kepha ngiqinisile ngithi kini ayikho emhlabeni into ekuthiwa uthando ngathi kanjani wathi mina kaningi ngene ebudlelwaneni nasebudlelwaneni wathi kepha lutho kulithola uthando wathi mina lukho uhlobo labantu engathandananga nabo wathi mina ngeke ngangena ebudlelwaneni nabantu abanemali nabaphila kahle ngiyathemba lokuthi konke lokhu kuzongenza nami ngibe muhle ngibuke kahle ezweni kanti angiboni ukuthi lokhu kudamana kugiliza isimilo sami sehla njalo ngemlenze uthi ngelanga ngathi mengigeze ekseni isimilo sami sasikezinye enyaweni sasesike manzini okugeza ngingcono mina ubufakazi bekwaphela khona isimilo sami mina sami isimilo saphela lapho ngangicithe khona amanzi okugeza anginabonke ubufakazi noma izinkukhu zawusola yini umgqakazo zakhetha ukusina zazibethela ngoba ngathi ngithi ngihlangana nazo zasizilokhu sibindwa isitwa ishoba lokusiphungelelo lelingasekho kuzona uyakhala umfana omncane wakhala umfowethu wathi mina mongabe ukhuluma ngokulahleka kwesimino mina esami isimino sehla ngomjuluko wasina manje mina ngibona ngijuluka kusayizinsalela zesimino sami wathi ngoba mina ngigijimile ensimini ezothando ngehla ngenyuka ngigijima ngena emdlelwaneni nasebudlelwaneni wathi lokhu uhlobo labantu engathandananga nabo abahla baba abancane abadala abakhulu abanemali abangena wathi bonke ngithandanile nabo wathi kepha namhlanje umdwebe engingidwebela wona namhlanje uthi kuni imbalo imvume